Je puila nini chwrai tamo wngmani sai khwnarwkhe chwngno. Khikorok tei khi mayani operation waisa khaikha. Hwnkhe tabuk GB o thangkha, GB o thangmani, GB o khlai maliya hwnkhe baire si ri rohor su. Baire refer khairwkhe to borok. Puila je chwraini bohok khi maya wngmani buphuru rokni simi? October 4 tarik. 4 tarik. Achai drop. Achai drop. Hwnkhe puila bo hospital achaimani? Thelakung hospital. Thelakung. Hwnkhe Thelakung hospital achaimani pore norok nogo twi phaikha na GB o da refer wi roho borok? Nogo borok ri roho. Tei waisa Thelakung hospital twlang phikha. Twlang phi tei waisa Oripur hospital o roho phikha. Hwnkhe aroni GB o direct refer roho phikha. Hwnkhe norok GB o je chwraino twlangmani pore o koi din rok ma tongkha GB o operation khaina bagwi chwraini? 1 mas kom, bosor kaisa ma tongkha aro. Bosor kaisa? Hwnkhe a bosor kaisa o aroni doctor rok norokno tamo tamo khaikha? Pura operation mwthang drop khlaikha, tabuk khikorok tei khi mayani bohok tei khi ri rikha. Bohok twi operation khaijak ta tabuk. Hwnkhe tabuk phataro haste o twlangwi khaidi hinwi sao ta borok. Tripura o manglak hinwi sao. Duibar operation nangnai hinwi sao. Hwnkhe baire si mansinai hinwi sao. Hwnkhe tabuk norok baire thana bagwi kunu o date o thangnani hinwi norok preparation khaijak da bwskangni salo? Khlai borok to date to riya. Omo rang rok bo kunu kwrwi kha, phan kwrwi kha hinwi abo twlang maliya. Mwthangna se mano. Hai muchungo hai phano abo mwthang de manno maya, abo chesta burdi swba no rinai hinwi amo khaima. Hwnkhe norok tabuk je o chini chwraino twlangna bagwi o bwskangni salo o date hinwi kunu kwrwi kho ta, rang puisa kwrwini bagwi? Date to kwrwi kho, rang kwrwi ba. Hwnkhe tabuk norok lukurokno kok rok de kwcharna muchung? Lukurokno sana muchungmani tongo. Kisa misa borok khalogwi no kisa misa o tiffin khaidrop phano chubai de manno hinwi abo ang bwkha, ani bwkha hamjakma bai borokno sana muchungmani ta. Hwnkhe je tabuk nini chwraino phatar hasteo twlangna bagwi bwswk rok nangno? Doctor rok sao borok wngkha GB doctor rok samani wngkha 6 lakh jora le nwng twlang nangnai hinwi sao. 6 lakh? Hwnkhe norokni 6 lakh je sama bai norokni nukhungo tabuk se jora twi kunu collection rok khailaikha? Collection bo kwrwi kho, kunu si kwrwi kho tabuk, abono bumar maya kho. Abono lukurokno chubachu ma sansuo ta. Chubachu sanwi tongo ta. Ani aro rang koksa phano kwrwini bagwi. Hwnkhe area ni amo kisa misa himnai rokno bo ang ma sakha, hai phano ani nogo sok phainai kwrwi kho ta. Phaiya kho ta tini se jora twi. Hwnkhe nwng borokno koi tongo, norok nukhungo phaiwi chuba phaina bagwi ta. Je manmani. Borokni phan bai nini sinai, borok si sibo wngkha ba, borokno ang kisa phan rima ja hinwi kwcharna muchungo. Nini chwraini mung? Rwngmung Molsom. Rwngmung Molsom. Nini mung? Ani mung to Misti Podo Molsom. Hwnkhe khwnai mankha na je obo hwnkhe Satrai para o Jompuijala bai khopjak, PU hwnkhe Thelakung. Thelakungni yang kisa phaikhe no obo Borong para, Satrai para. Hwnkhe norok o jaga chubana khe chwng bank number rinai screen o, wngya khe bai GPay number chwng ri rinai. Norok a jaga o je manmani chubadi borokno, hwnkhe phaidi chwng bwskangni salo. Chwng bo chini channel ni through twi chwng je mansak borokno chwng chubai nai anw, chwng je manmani chwng chubanai, hwnkhe yang chwng chwraini mangpili kisa phunugwi rwmani norokno nai tongdi norok. Dara, nini sinimung chwngno kisa rwgwi. Ani sinimung kha Ramhori Molsom. O cherai je hamya wngnaini, boni je thaklai. Hwnkhe tabuk je chwraino bwskangni salo twlangna bagwi norokni kamini hoite rok khe kunu chubachu rok khaina hinwi uri uansugwi tong borokno? Uansukma to tabuk jora tei kunu khwnaya kho. Tabuk je kisa misa himnai rokno sawi nai, abo khlainani decision hinwi ma sanai ta. Hwnkhe je tabuk chwraino twlangnani bagwi bwskangni salo buphuru rogo norok twlangnani rok hinwi uansuk lai tongkha? Abo to lukurokno je hasteo abono kisa chubachu sanmani, a chubachu mankha hwnkhe no chwng jephuru chubachu manwi rang chao, aphuru no twlangnai, abo date kwrwi rimya kho ta. Date kwrwi kho ta. Hwnkhe tabuk je chwraini aswk, tabuk chwrai bwswk 1 mas, 1 bosor, 1 bosor thik. Hwnkhe 1 bosor se aswk tabuk problem kotor mangwi tongkha. Hwnkhe bono bo jaga rogo twlangna nai norok? Abo to Tripura o to tei maliya hwnwi borok doctor rok srai srai sajak. Aboni declare khai rikha. Aboni bagwi no baire o tlangnani bagwi osohai obostha wng tongkha. Aboni bagwi lukurok no kisa chubachu jen chuktwi chubachu sanmani tei ko. Hwnkhe o area ni je chini MLA hwnjaknai rok khe norok no tini se jora twi o kami o phai da nai phaikha? Nai phaiya ko, kunu abo kunu information rwnai bo kwrwi khuna ma hwno. Aboni bagwi kebo nai phainai kwrwi kho tabuk jora twi. Hwnkhe abono chini raja no bo kisa bui je sinai nuknai rok bo bai relation tongnai rok no kisa bono saharwi khwnarwi kisa chubachu rwi mankhe chamani. Bubagra no. Bubagra no. Hwnkhe tai je bubagrani karwi no kwbangma chini Tripura hasteni neta kotorma kotorma tongo, wngya khe bo MLA kotor kotor tongo, nwng borok khe kunu kok rok kwchangma tong? Aborok no bo jotono no chini Tripura hasteni chwngno naikolnai, chwngno chubachu khlainai je bortomano sorkar tongnai rok no kisa misa chubachu mankhe chanai belai kheno osohai wng tongkha. O area ni je MLA sabo? O area ni MLA to chini to chwng duita jaga tongo. Chwng chini constituency hwnkhe Bagma. Aro ni khe MLA Rampada Jamatia. Hwnkhe khe ADC ni hwnkhe Purno Chandra Jamatia. Hwnkhe khe chini yang ni block ni hwnkhe chwng Jompui block o tongo apatot chwng. Ayang ni hwnkhe to Biswajit Koloi. Hwnkhe nwng bo sir Biswajit Koloi hwnkhe nwng tamo kok rok kwchangma muchung? Abono bo kisa naiphaiwi chubachu rwmankha khe onek hamnai, bini borok wng tongkha ta iko. Tiprasa wngwi. Tiprasa wngwi.